Ажәеинраалақәа шәыҩуазар, ма асахьа ԥшӡаны иҭышәхуазар, мамзаргьы даҽа ҟазарак шәылазар, ахәыҷтәы журнал «Амцабз» шәхаҵгылоит. Ҳзызхьаԥшуа ҳабиԥара еиҵбыра ражәеинраалақәа ӡырызго ажурнал ҩаԥхьа ахәыҷы рацәа еизнагеит. Иаамҭоуп аҳамҭақәа ранашьара. Иаҳхысыз ашықәс азы аредакциа еиҿнакааз арҿиаратә еицлабраҿы аиааира згаз ахәыҷқәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Сара сажәеинраалақәа еиҳараӡак аԥсадгьыл, аԥсабара, аԥстәқәа, аԥсаатәқәа ирызкуп. Заа шықәса ухыҵуаз раԥхьатәи уажәеинраала анануҵа? Аиашазы исҳәозар, ахәбатәи акласс санҭала, Людмила Родион-иԥҳаи Оксана Нурбеи-иԥҳаи акружок саларҵеит, уаҟа сажәеинраалақәа раԥхьаӡа исыҩуан. 10 шықәса схыҵуан. Ҭагалан, ҭагалан, уссируп, уԥшӡоуп, бӷьыҟа бшанызбо, еснагь са сшанхоит, ҭагалан, ҭагалан, уԥшӡоуп уамашәа, ҭагалан, ҭагалан, ҳаицыз есымша. Сынтәа ажәеинраалақәа рыҩраҿы рхы ԥыршәеит 15-ҩык, ажәабжь аԥҵараҿы фҩык, асахьаҿы рхы аадырԥшит хҩык. Ажәеинраалақәа аарышьҭуан Аԥсны ахы-аҵыхәа аҟынтәи. Иалкаауп аноминациақәа хԥа: иреиӷьу ажәеинраала, иреиӷьу ажәабжь, убасгьы иреиӷьу асахьатә усумҭа. Ҳара ҳжурнал аҿы ес-номер цыԥхьаӡа ахәыҷқәа ирылаҳҳәоит аиндаҭлара ашықәс инаркны инҵәаанӡа ишымҩаԥысуа, имҩаԥысуа ахырхарҭақәа арбану, ажурнал ала аимадара ҳабжьоуп. Ҳара араҵәҟьа иҳадаҳкылоит ахәыҷқәа рырҿиара иатәу зегьы. Даара гәахәа дууп сара сзыҳәан, иҟалозар, уи алаҳәара ҟасҵар сҭахуп, ахәыҷқәа икәашо роума, ашәа зҳәо роума, збаҩхатәра рӡырзгар зҭаху ыҟазар, ақыҭа школқәа рҿоума, ақалақь аҿоума, Ҳамцабз ахь иааир, ҳара иҳалшоит ирызкны ахәыҷқәа рпортрет ҳалахьҵҵаны, ахәыҷқәа ирзеиҭаҳҳәарц, интервиу рымхны, рсахьа нҵаны, изҿу, иарбан хырхарҭоу, гәҭакыс ирымоу ахәыҷқәа ҳара иаҳҭахуп. Абри ажурнал зегьы-зегьы ахәыҷқәа рыԥсҭазаара, рырҿиара, рдунеи иадҳәалазарц. Ҳашәқәа, ҳхәышҭаара дара рзын иаартуп. Амцабз адаҟьақәа рҿы ирылшоит дара рыԥсҭазаара иатәу, иазку, ирҭаху анҵамҭақәа анаҳҵарц. Ахәыҷқәа анаҳҳәа, аԥхьаҩцәа анаҳҳәа, ашәҟәыҩҩцәа анаҳҳәа, арҭ зегьы ҳаидызкыло ҳбызшәоуп, аԥсуа бызшәа. Аԥхьаҟагьы убыс иҟалааит, ҳбызшәа акәша-мыкәша, ари иацу адоуҳа, ари иацу аԥсуара, аҵас, ақьабз, абри зегьы ҳаиднакыло, абиԥарақәа реимадара ҳәарада еснагь иҟазароуп, уи аиҳабацәа рзгьы ибзиоуп, аиҵбацәа рзгьы иҿырԥшыган, ус егьыҟазаауам. Иҳәатәуп, ари ашықәс азы раԥхьаӡа акәны, аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны ҿыцны ишалагало, раԥхьаӡатәи «Сцәыргақәҵа» захьӡу ацәыргақәҵа. Уи авторс дамоуп 10 шықәса зхыҵуа асахьаҭыхҩы хәыҷы, Аҟәатәи актәи ашкол аҵаҩы Даниела Куртаглы. Абарҭ аҭыхымҭақәа зегь бара ибтәума? Аиеи. Иаҳзеиҭоуҳәар, зегьы аҭыхра мариоума? Имариаӡам. Акы асахьа ҩымш-хымш иҭысхуеит. Аԥсабара бзиа избоит, ашәҭқәа, амра. Аҭыхра баналагалак иаразнак ибзалҵуама? Мап, иаразнак мап. Нас иҟабҵои? Иансзалымҵуа, егьи аҟаҵара салагоит, нас убри ахь схынҳәуеит. Сара фышықәса анысхыҵ, сцеит асахьаҭыхрахь. Раԥхьатәи бҭыхымҭа зызкыз бгәалашәома? Аиеи, раԥхьатәи сҭыхымҭа апортрет акәын, мама лтәы, сан лтәы. Бзианы иалҵма? Бан илгәаԥха? Аиеи. Баԥхьаҟа бгәы иҭоуи, абри азанааҭ ахырхарҭала бымҩа ахома? Сара сархитекторхар сҭахуп. Аԥхьаӡа иргыланы узыргәырӷьо усуп абас ахәыҷы аҟазара аганахь аус луа дахьыҟоу. Ибыдысныҳәалоит зегь раԥхьаӡа иргылан раԥхьатәи бцәыргақәҵа, сгәы иаанагоит аԥхьаҟа иҵегь быԥсҭазаараҿы инеиҵыхны ацәыргақәҵақәа ҟабҵартә еиԥш, бани баби быгымкәаны аԥхьаҟа иҵегьы арҿиарақәа аизҳара быманы Анцәа бҟаиҵаат, Анцәа бирманшәалаат. Ажурнал арҿиаратә еицлабра мҩаԥнагоижьҭеи ҩышықәса ирҭоуп. Уи зхы алазырхәа аҿар рхыԥхьаӡара аизҳара амҩа иануп. Арҿиара знапы адҳәалоу ахәыҷқәа џьарак реизгара гәадуроуп ажурнал «Амцабз» азы. Дара рхықәкы, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ахәыҷқәа рыбжьара ҿырԥш бзианы аҟаҵара ауп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.